Tikulandirani omvera kulikonse kumene mukutsatira radio Alinafe uzamitsa chikondi pakati pathu. Tikupezeka pa 97.1 MHz FM Lilongwe ndi madera ozungulira, 103.0 Kasungu ndi madera ozungulira, komanso kwina kulikonse pano pansi, pano pa nthaka, pano pa dziko, www.radioalinafe.com. Tikumveka ndithu ndipo munjiraso zosiyanasiyana. Nonse amene mukutitsatira pa YouTube takulandirani. Ine ndi Sam K. Inu kumene muliko muli bwanji? Programu ya lero ndili ndi bambo Louis Chikanya. Bambo, mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji Sam? Ndaswera bwino. Tsiku linali bwanji kuno ku Malawi? Linali bwino tsiku ndithu. Ya mwanthawi zonse imene timakhalira. Sikunaliza chilendo kwambiri. Momuja. Momuja tinali lidzulo. Chabwino. Yayi, bambo, lero nkhani imene tifuna tapatsire omvera ndi Catholic Perspective programu iyi, maganizo a mpingo pa nkhani yakuti. Lero nkhani imene tabweretsa ndi nkhani yokhudzana ndi ufiti. Komatu nkhani imene isutiri yango bwera ipoyamba tikuchita izi chifukwa chakuti kwamveka mbiri zili mu public domain kuti kumzimba uku anthu adapeza makolo awiri nkuwapatsa chibalo chilango kuti inu ndinu amene mwagwira ntchito yopha anthu pano. Nde maliro awo amkwirira nokha komanso nkwachita zinthu zambirimbiri. Tukamba apa ndeti nkhani ili ku polisi, anthuwo anjatidwa. Kukamba za lamulo la dziko la Malawi limatero ndithu kuti kulibeko ufiti. So lamulo la Malawi kulibeko ufiti, ndipo sadapange amendi sadakonze chifukwa anthu aja awapeze kuti awagwira pa mlandu umene woti akupanga claim kuti anzawo nda mfiti pamene kulibe ufiti ku Malawi m'malamulo kulibe. Ndiye tabwera pano mprogramu ya Catholic Perspective kuti timve kwambiri ndi chiphunzitso cha mpingo komanso ndi chifuniro cha Mulungu kuti kodi tichite bwanji kukhala kwake. Munkhani mmenemu muli nkhani yokhudzana ndi nkhanza, munkhani mmenemu muli nkhani yozunza achikulire ndi zina zotero. Koma nditero kuti ndikupatseni mpata bambo Louis Chikanya, mwina mutatibweretsera nkhani iyi mmenenuyo mwayimverako kaye tisanafike ku mbali ya mpingo. Nkhani iyi bambo mwayimvako bwanji? Ya ufiti iyi yachitika ku mzimba. Ndamva mmene mwaneneramu kuti wina kumudzi komweko anamwalira. Ndeno akuluakulu ena kati ndinotika ndi achinyamata ena kumweneko amaganizira kuti amene wapha mwa ufiti amene anamwalirayo ndi azimayi amene anaoneka akuwapatsa chibalo punishment kuti mwapha ndinu ndiye mukwirira nokha. Ndiye amakwiriradi maona timaklipi amakwiriradi azimayi anthu akuonera. Zimenezo zimene namvako. Ndiye pambuyo pake nadzamva kuti nkhaniyo inavuta ndithu, inapita ndithu ku malamulo, kuza malamulo. Anthu ena mpaka anayesetsa kuti amene anachitisa zimenezo awagwire, amene ananena kuti azimayi wakwirire, azimayi ndi afiti ndi amene apha awagwire, ndipo awanjata amene mwanenera akayankha mlandu onena kuti apanga accuse anzawo kuti ndi afiti pamene kulibe ufiti. Komanso anapereka nkhanza, anachita nkhanza chifukwa akuti ena anamenya agogo ena anamenya wachosa dzino nkwagwetsera anagwera mdzenje kumene. Ndiye akankhaso mlandu wochita nkhanza. Kupatula yapo zinamvekanso bambo kuti mafumu akuluakulu aperekaso zilango kwa mafumu achichepera amenewo ena oyimitsa ndithu ufumu watha. Zinamveka kuti mafumu amene limene amene zimachitika zimenezo amene adavomera zimenezo kuti analekerera bwanji osachita control achinyamata kuzunza makolo choncho ndioti kuti nawonso suspended. Chabwino. Bambo, tisanafike kutali kwambiri, lero ndi tsiku limene mpingo ukutipatsira oyera walero St Ambrosio. Mwina mungafotokozeko pang'ono moyo wa St Ambrosio kapena kachiphunzitso pang'ono ka St Ambrosio oyera. Ambrosio oyera anali mkulu oyang'anira mzinda wa Milan mzaka zama 367. Ande anayamba kalasi ya mpingo wa Chikatolika.
anali pakalasi anali mkatukumeni oho zaka zimenezo ndeno episkopi wa katolika wa diocese imeneyo anamwalira okay nde pazifukwa zina anthu kumeneko kunali ngati kampungwepungwe kuti episkopi wamwalira ndiye chichitike njani ndizo zambirimbiri nde anthu ena anati tsono apo pafunika tipeze episkopi of all the priests that were there vansembe amene anali kumeneko ndi anthu analoza Ambrosio mkatukumeni kuti akhale episkopi yeyo nzodabwitsa rwe inadabwadika kungochokapo mkatukumeni asakhalenso wansembe ndoti olo yeyo samalotako kuti samalotota akakhala wansembeso oho sinali mbali yake aye amangofuna akhale mkatolika akhale mkhristu basi nde anapanga manage chipwirikiti chimene chimachitikacho yeyo pokhala so ndi kaudindo ku boma chifukwa was trained as a lawyer civil law nde chifukwa cha training yake anali ndi udindo ku boma so mu mzindamo anali ndi influence koma kumbali ya boma nde yeyo pokhala mkatukumeni ndi ka influence ka anali nako ukuku anayesetsa kupanga control chipwirikiti chimene chimachitika ngati pa mpingo nde anthu ena poona zimenezo anaonamo kuti uyo khozokhala mtsogoleri ndi mkatukumeni koma ayi ndi akuti demand inachuluka akhale Ambrosio yemweyo akhale episkopi mpaka na mpingo sunakaitira mwina koma tsopano sotitani upeza kuti uyu ndi mkatukumeni ndiye tiye tiyambo panga miyambo yonse mpaka na akafike pa wansembe mpaka na tika mtuzo okhala episkopi koma zinachitika within a week ndiye kuti anamubatiza kukuyiwala za klasi yake kuti azalandira ubatizo kuti anangopangiratu zonse kumbatiza ulandira ulimbitso ndikuti ukalistia pomwepo ndikuti tsopano tiyambe process ya usembe chifukwa sangafikire pa episkopi ayambe usembe then tiyambe process ya usembe kumdzoza usembe within those 8 days kudzoza usembe then episkopi ukhala episkopi koma nali episkopi wamphamvu chabwino mpaka na anafika mpingo wanafika pomutchula kuti ndi dokotala mphunzitsi wankulu wa mpingo kukhala bishop komanso mphunzitsi wankulu wa mpingo chifukwa zimene anaziphunzitsa zambiri zina zimene timagwisa kwa ntchito pa chikhulupiriro chathu tingaphunzirepo chiyani pa moyo wake mwina pakati pa anzathu tikakhala pakati pa anzathu tikhale chida chobweretsa mtendere tikhale munthu odalirika onoti angathe anthu tingathe ukapempha maganizo kwa anthu angathe kudzapempha maganizo kwa inu zimene anaonetsa Ambrosio komanso ndi his thinking chifukwa anachita influence kwambiri so Augustine woyera mmalaliko ake anamuchita influence kwambiri Augustine amasiyana pafupi 15 years Augustine ndi Ambrosio zakubadwa ndiye Ambrosio ndi anali wankulu ambiri tikudziwa mbiri ya Augustine woyera anali ovuta ali wachinyamata kwambiri mavuta makolo wake mavuta mmudzi koma anali wanzeru ndiye atasintha Augustino chifukwa anasintha chifukwa cha malaliko a Ambrosio Augustino anachoka kwawo kutageste North Africa nkupita ku Milan kale I think sinali zovuta kwambiri anthu kumayenderana kwambiri mapita ukaphunzira just went to learn philosophy ku Milan kumena ndi malaliko Ambrosio akulalika he was influenced kuti no ndi mapemphero a mayi wake bas so he became a changed person chifukwa cha Ambrosio so Ambrosio pa anthu ena amene anawasintha wina ndi Augustino chabwino ndithokoze kwambiri ndikhulupirira kuti zimenezi zitithandiziranso mu programu iyi pamene tikupitirira ndithu kuzindikira kuti anthu amatha kukhala koma Mulungu amatha kusintha zinthu. Bambo mungatipatsire kwenikweni kuti kodi mpingo umati chani pa nkhani ya ufiti ngati mungathe mutatanthauzira nchiyani ufiti kwa m'Baibulo ulimo ufiti ulimo m'Baibulo ulimo ndiye mafa chake mujana fuzana kuti boma amati pajama tikulibe ufiti malamulo boma la Malawi mulibe koma think constitution that is kupanga revise I oneso tikemo ufitiwo
nanga zona kuti kulibe kaya chamba chikhulupiriro tanthauzo ufiti nchiyani bambo? Ufiti ndiye tinene kuti pali zinthu ziwiri kamuna zitatu. Pali ufiti, matsenga, ndi kodi chichewa cha social ndi chani? Kuombeza oti? Kuombeza is divination. Don't know. Okay, tingotenga ufiti ndi matsenga. Chabwino. Fwa zimaendera nako. Ngakhale tifotokozere kutsogolomo kuti matsenga amene ndi magic. Ufiti ndi witchcraft. Matsenga magic. Pali magic pali pawiri. Tili ndi positive magic ndi negative magic. Positive magic tingathe ilibe vuto. Okay. Ilibe vuto koma negative. Nde tiyambire ufiti. Ufiti ndi ku belief, chikhulupiriro kuti tingathe kugwisa ntchito mphamvu zina zake zimene sitiziona, amati supernatural powers zimene sitiziona, tingathe kuchita manipulate popanga china chake, kupangitsa china chake choyipa kuti chichitike. Ndiye ufiti. Kugwisa ntchito mphamvu zimene anthu amazikupira kuti zilipo sizioneka koma supernatural, pobweretsa vuto lina lake kapena kubweretsa bad luck, kaya chisokonezo chani. So usually ufiti umabwera zotsatira zake zimakhala negative, zimakhala zoyipa. Koma zimabwera bwanji? Kugwisa ntchito ndi chikhulupiriro choti tingathe kugwisa ntchito mphamvu zina zake pobweretsa bad luck, kubweretsa tsoka, mavuto pakati pa anthu. Ndi ufiti. Chabwino. Ndeno ufitiyu tikamawerenga mabuku existed even before man amatero. Ufiti ndi wakale. Chifukwa kulibe ufiti, it's wrong. It's wrong. For the belief, let's use the word belief in witchcraft has been there. Okay. Now whether in actual fact witchcraft is there or not, belief is there. Okay. So let's talk about belief in witchcraft. Chikhulupiriro mufiti chilipo. Chilipo. Mwina ngani niya kuti tione zotsatira za chikhulupiriro cha ufiti kuti zikuonekadi. Now this is definition kapena tinokuti kutanthauzira koyamba kwa ufiti, tinene choncho. Kutanthauzira kwina kwa ufiti ndi mtima wofuna kubweretsa mavuto pakati pa mzako, pakati pa wanthu. Mtima woyipa, umene zolinga zake nzoyipa, umeneyo tingathe kuona ufitiso. Let's use that one mosamala, chifukwa tigwisa ntchito ngati kuti kumubwerekera kuti chifukwa chakuti ufiti tanthauzo lake nzoyipa, umabweretsa zoyipa, umabweretsa negative impact. Ndikuti tinene kuti chifukwa kuti tunatukhulupirira kugwisa ntchito mphamvu zina zosaoneka. Koma apapa tsopano this other definition inoti chilichonse imene tikuchita choyipa ndi ufiti. Ungathe kugwisa ntchito zooneka ndithu, utenga mpeni nkumbaya mzako ufiti. Chifukwa yakuti uchita zoyipa, kupanga maganizo oyipa ndi cholinga choti ubwerese zoyipa pa mzako. Tikutchulaso kuti ufiti. Chifukwa basically ufiti it's evil intention, cholinga chofuna kubweresa mavuto, cholinga chofuna kubweresa chipwirikiti, cholinga chofuna kubweresa imfa. So that's the basic meaning understanding ya ufiti. Pawiri timamvesa pawiri. Koma ambiri timamvesa kwambiri za supernatural, timagwa kwambiri supernatural zosaoneka, zodabwitsa, then we go to magic. Magic chabwino. Magic sopano zimene zili pachichewa tingati nchani akuti use of aponoti pachichewa kugwisa ntchito njira zimene si za science koma nkubweresa zinthu zina zake, malizatsina yake odabwitsa. That's magic. Kuti tipeleke chitsanzo ngoti tsinzinani kupeza kuti tu blanta. That's magic. Okay. Using non scientific methods, but to result into something that people can see. Okay. Ineyo ndaina ndikuyenda mumsika.
napeza anthu pali pangogumana kachigulu ka anthu pakati pali munthu watenga chitini china chake mabasa ngoti kwacha kachitini mmanjamo muli pepala la mkope then nakuti anaima kuti andione akuti wina atenge masamba amtengo angototola masamba amtengo andipatsire ndi wina anatotola nkupatsa akuti mwaliona pepala la mkope kanali ntuluka pepala ka mkope mwakaona kapepala ka ukatembenuza bwinobwino anthu pali chilichonse kuti palibe ukhala chete kuti chichitike nchani nde anatenga katsamba kachana patsidwa nkukavunga papepala paja ukavunga bwinobwino basi nkugwira choncho nkumuza munthu wina kuti gwira iyeyo nkumatenga kachitini kacho nkumachita kwacha munali tinadake mchitini kwacha nkumayimba nyimbo mini wake kwacha basi anakuti masulani papepalapo panagwa 100 kwacha tonse timaona anthu 100 kwacha iyo yanyowane ndithu inu munaganiza bwanji pamenepo palibe chimene maganizo mangoti chachitika njani basi that's magic that's magic magic koma that's positive magic positive magic ndi matsenga amene you don't harm anybody maybe you just entertain people entertainment using magic msangulutso koma zimene wachita tusakumvetsa kuti chachitika njani chachitika bwanji koma zachitika koma nobody is harmed, nobody is offended. That's positive magic. Palibepo kuti mwina wina 100 inachoka ntumba mwa wina. Hai. Oho. Basi unaona ndalama. Inu ndalama zinalipo. Nalibe nkopili romo. Nalibe kopili. Koma mkuti achabwino mwina kuteka yena koma wene nalibe kopili. Singana noti mango enda town opanda kopili. Andi zomveka nangasema suko ndalama zomeenda mmafoni. Nalibe phone. Yeah, tayino nilibe so phone. Oh. Nalibe phone mango yenda. Aha, chabwino. So tamva tanthauzo la ufiti ndi magic. Now mfiti ndi ndani? Mfiti now a witch. Mfiti ni munthu amene amagwisa ntchito mphamvu zija na zija zosaoneka zimene supernatural cholinga kuti avulaze nazo mzake. Ndi mfiti amene. Komanso ndi kuti tikatenga another definition ija ni munthu amene cholinga chake choyipa kuchitira majealous ena kumnenera mzake zoyipa cholinga choti winayo mwina mchose ntchito apeze mafuta akaule mfiti amene so ndi fiti chifukwa cholinga chake chimodzi afuna pabwere mavuto ndi amene ndiye fiti ogwisa ntchito mphamvu zosaonekazo Bible cholinga za mfiti nde amachita condemn even tikatenga kumbiri history ufiti kuyambira kalekale was condemned. Ndipo kalekalero panali amati ma inquisitions amagwisa ntchito mauti inquisitions. Inquisition ndiye kuti amakhala ngati ka investigation kenakake kuti apeze kuti awa undefeated, then akapeza makhala ma executions kuwapha anthu usually amaocha anthu kuti kaleli meneli mbiri meneli ndiye kuti mbiri meneyi ni zaka za 2000 ambuye sasa nafiki zinalipo asana bado ambuye Yesu zinalipo za ufiti mwachitsanzo aonera kuti mu malamulo a Hammurabi, remember history, Hammurabi King Hammurabi, yes, kunali unafumu Hammurabi ndiye kunali malamulo anapanga malamulo amachula kuti the code of Hammurabi. Tayi meneyo si 2000 years before Jesus Christ amanena kuti akuti ngati munthu wampanga wamneneza wina kuti ndi fiti andi alibe chitsimikizo chenicheni koma munthu akunena kuti awanda fiti, ndiye akuti zimene zichitike mutengane mupite kumtsinje. Mukafika kumtsinje kuja alowemo mtsinje amene uja akunenedwa kuti ndi fiti alowe. Akamira ndiyo kuti mfitidi. Ngati samira si fiti.
ndiye akapeze kuti wamira anoti undefeated ndiye kuti uja amene anamchita accuse akhoza kutenga katundu wake. Apa patungofuna tinene kuti ufiti kuyambira kale chikulu cha ufiti chinaliko. Even ambuye sasanani asanabwere. In fact zinali more prominent even mwina more than panopa. Za magic zinaliko kwambiri. So that is outside the Bible. Zaka zama 1200, 13, 14, 1600 ufiti unafika pa peak ku Europe. And magic in fact kumene kuzinali so tense. So that chaka cha 1735 akuti pamene boma linaganiza kuti lipange act, lipange lamulo lopanga bani za ufiti and za my executions kuti zithe zongokocha anthu chifukwa chakuti akuti tunene kuti ndi fiti. Chinthu chimodzi chimene akuti amagwisa ntchito kuti azindikire kuti undi fiti ndi chani, chifukwa china chimene chotendo tidzote chifukwa chani anthu amati undi fiti tidziwa pamenepo. Are you sure kuti zimene munena zinzona kuti undi fiti ndi chani chimene mukuonera kuti munene kuti undi fiti? Auti kale in fact even panopa so sometimes history repeats itself. Akuti munthu akhala wachikulire akakhala kuti ali ndi makwinya akakhala kuti maso ake aona mooneka ngati mophetera choncho basi then mano ngati alibe kapena mano akakhala oneka modabwitsa amanoti amene ndi fiti basi akuti sakwanira zifukwa. Chifukwa chake 1735 anthu ena anati with the civilization chama 1700s 18th century anzatu ku Europe paja kunalitu amati revolution, economic and industrial revolutions. Ndi anthu amaganiza mosiyana, so anayamba kuganiza mosiyana kuti I think izizi sizithandiza chifukwa usually amapeza kuti palibe tangible evidence kuti tinenedi kuti chifukwa cha kuti ndipo mwakwinya chifukwa cha kuti wakalamba basi ni fit. No doesn't work like that. Then pamene anati no tenti pange bani izizi koma belief sikuti inatha, right? Anangobana bani zo panga ma inquisitions and ma executions. Mukukamba za ku Europe ndi kumene kunachoka ulamuliro wathu, constitution yathu ndi yakumeneko. Ndiye tikhoza kutero kuti mwina ndi lamulo limene azungu atabwera umadzatilamulira kuno anaona kuti poti kwako zimene zidaletsedwa kunonso definitely anangosamutsa uko chifukwa kunoko chifukwa chake nena kuti bwanja ipange revise chifukwa ufiti ulipo. Koma amene mwanenota amene mkutheka amene anatipangira lamulo tatukanika kuti kulisintha amene amapanga defend lamulo amene amakhulupirira ufiti amene amapanga defend Malawi kupanga nawo ndale ngonoti ineza ufiti ayi nesa ndiwo amapita kwa sing'anga andale samapita kwa sing'anga kuti paja tutapanga define kuti ufiti ndi chani. Sing'anga simdachulepo bambo, sing'anga ndere si yonkanina yonkanina unless you ask a question fuza sing'anga I will answer. Chabwino inu mukumulowetsa bwanji sing'anga pa nkhani za ufiti chifukwa ali connected ndi za ufiti sing'anga nanga what role does he play? Ndamene amapanga ndi amagwisa ntchito maona mati ma shamans amagwisa ntchito anthu amene amagwisa ntchito anthu ena amene they think they have the powers kuti akatenga ma powers yo they can use those powers to effect a certain thing, certain bad thing ku munthu wina wake. Anthuwo amachita ma shamans kapena ifeyo kuno kusing'anga. So that's why sing'anga is coming in. Chabwino bambo mawa mulungu amanena ndithu kuti watch your tongue, something like that, kuti chimene lilime layankhula most likely zimachitika. Amatero mawa mulungu ndamvapo choncho koma sunzoti mpatipati pamenepo nkhani yokhudzana ndi kuti chimene lilime lanena iyafuna take care how you use chabwino your mouth, your tongue zilipo kumene. Now I want first
you help me to understand and agree ziliko rere kumawa mulungu somewhere amafuruka posa gwisa chito lilime yes now mawu amathaubwera ndi now how do we connect this ndi ku chikhulupiriro ichi cha ufiti chifukwa ngati ku mbali za uzimu lilime lingathe kulenga kodi nanga ku ufiti kumene tikuti ndi mbali nayi zingakanike pati ndimafuna tasiyanitsa pamenepo kuti telekeze kuti kuno kwathu ku Malawi kuli mawu amene mwina tagwirana nawo ufiti mawu oti dzuwa sililowa koma kupezekadi kuti mwina zachitikira munthu wapita anthu nkukumbula koma adanena kuti dzuwa sililowa sono ndizovuta kumvetsa kwake chifana ngasi supernatural matero supernatural kuti kungolankhula basi chifukwa ena amalankhula innocent sikuti ali ndi zolinga kuti sikuti pali so china chake chimene akuganiza apart from kuti iwe mwina kungolankhulapo mwina koma mwina ena they mean it perhaps they mean it ndiye kuti zikachitikadi pamene kuti awandifiti ananena andisunga kane chifukwa unanena ukana bwanji koma nkutheka nthawi zina mwina ena amangolankhulapo not kuti akutanthauza dizi zimene yakunenazo koma mwina nkuchitikadi sono sunga kane wadi mangonena anthu sangakukhulupirira so that's kusamvetseka kwake so kwina kumene kuti sono what is the connection kuti mawu ndikuti zachitikadi what's the connection pamene pambwera mawu za ufiti sono anokha fiti do chifukwa that belief ilipo and ndi tikatenga ni history mmene zimayendera with what the Bible says chifukwa Bible amanena kuti ufiti ulipo fiti alipo fiti tikozona Deuteronomy mutu wa 18 ndime 11 kulekeza 12 Exodus 22 ndime 17 Galatia 5 ndime ya 20 anena zimenezo kunena hapo kuti kudzudzula za ufiti so the Bible condemns za ufiti which means ufiti ulipo you cannot condemn a thing that is not there so it means ufiti ulipo koma now ufiti now should extend mujana fotokozera ku mtima oyipa osati kuti okhaokha amene akugwisa ntchito supernatural powers to bring about harm koma even kugwisa ntchito even physical things to bring harm somehow ufitiso koma now we concentrate za izizi koma you cannot really understand kuti kungolankhula basi zinthu zachitika koma zachitika koma what's the connection pamene pambwera kuti amapanga za supernatural amapanga za ufiti fa za ufiti fa chake malamulo perhaps amakana anakana anafuna kuti asakhale business oti azikachita proof zinthu zimene you can't see haya wandi fit wanena kuti ndi fiti ku court sunga wine chifukwa kufusa kuti okay mwana kuti ndi fiti ngasi kukota mafuna evidence chifukwa chake olo munthu akaba awagwira kuba mathyola nyumba pati tiyeni tikaone mmene mathyolera awatenga basi tapanga mmene unalowa bwanji basi azilowa aziona so unoti uyu ndi fiti amatamba mantambira ora tiyeni tipite anakutambira ni motani peze kuti sanga anoti singa you can't see you what that's the problem now mwina chifukwa chake unota tizikachita proof bwanji chabwino chifukwa it's better to keep it like that kuti ufiti kulibe we save everything koma if chabwino akona noti ufiti I think malamulo asinthe ufiti ulipo chabwino nanga wina kana kuti ndi fiti kani kapita kote kana kuti fiti now how do you prove now how will you say kuti yes awama nditambira usikati chani chabwino bambo mpingo wa Katolika umaletsa kuombeza pamene pachikhalidwe kuombeza ndi kumene kumatibweretsera umboni kuti uyu ndi mfiti nchifukwa chiyani mpingo umaletsa kuombeza lamulo la mulungu loyamba kumati usapembedze mulungu wina koma ine ndekha amulungu akutero ndi tikamapita kopembedza kuombedza kuja kuli ngati kuti ndikukhulupirira
another god. Chifukwa owombeza amakuzani zinthu ingasi yeye kunalibe akumakuzani yeye kunalibe akuzani zinthu zimene zinachitika yeye sanaone chani. Now munthu is a limited being. Munthu amakhala malo amodzi basi nthawi yomweyo amakhala malo amene ali nthawi imeneyo basi. Sinikhala pamene ndili pano sinkhala so kumchinji ndili kunoko basi. Ndeno ndizikafotokoza pano ndili kuno nizifotokoza zimene zikuchitika kumchinji unless wina wandiuza bwinobwino ndiye nkukangobwereza zomwezo zimene ena amapanga owombeza amatero nthawi zina chifukwa cha utambwali chabe. Amatha kufufuza mbudi zili bwanji makhala ndani zimene zimachitika amapanga zimenezo. Koma in normal circumstances you can't do that. Now mkanoti mkamakhulupirira za owombeza it's like mukupembedza mulungu wina which is not Christian. Okay. Zimene mpingo umaletsera zimenezo kuti this cannot be a god. There is only one God and that God knows everything. And this one you say is ngati akudziwa chilichonse. Sangakhale mulungu. Ndiye mukupembedza mulungu wina. Ndiye zimenezo ayi. Amalisa zimenezo. Okay. Not kuti pali ma implications amene angathe kubwera chifukwa cha kuombeza no, koma chifukwa cha lamulo la kupembedza basi. Ziposo zina. Izina sopano zoti munthu amene akuombeza anena usually zimakhala ma negative. Anthu amapita ndi mavuto kwa ombeza kuja. Ndifuna mtiuze ife kunyumba kwathu kwacholedwa. Kunyumba kwathu mwana wadwala. Kunyumba kwathu chani. Nde usually amanena amachula anthu. Amene anachita zimenezo. Andikawiri amakhala ma neighbors. Ndiye kuti already mwaika moto pamene. Mwayatsa moto pakati pa neighbor. Ndiye kuti akuyatsa moto ndani uyo ombeza. Iye wangonena apita anthu ndiye kuja kukamba ndeo. Mwina kuotcherana katundu. Kuotcherana nyumba. Chifukwa cha zimene uyu wanena. Chimene mpingo machita discourage zimene chimabweresa maudani. Okay. Chabwino. Ndiye bambo tibwereno ku case study yathu. Tibwereranso kuti kodi mpingo ukutipo bwanji. Komano ku case study yathu mmene ilili. Ine nkhaniyo ndiyoti I think ndamvera mwambako choncho yadzafikira ponena kuti azimayi awiri akukafotseredwa manda. Komano pamene ndinapasempha kuti ndipatsate bwino ndipakuti kodi chinachititsa nchiyani kuti aloza amayi amenewa. So it's very interesting. Nkhani zomwezo zimene tinena kuti history repeats itself. Sizingakhale zosiyana kwambiri zimene kale amachita. Zikhala zomwezo ndithu kuti tafuse akafusa mwina ku court. Ni chiyani chimene munapangira kuti mupeza awiri amene kuti anda fit. Mukamva kuti amandiona ntazina amandiona mo dabwitsa. Maso awo mango ndi penya kwambiri. Kapena basi iwo amati akamadusa pa kumapathu basi amango imba nyimbo. Kapena amango zilankhulira okha. Chifukwa iwe basi ungonoti undi fit pali china chake chimene waonapo. Nthawi zambiri zimakhala zinthu zimenezo iwo wanalankhula mawu akuti nthawi zina mwina. So zimakhala ngati zimenezo. Koma can you really say chifukwa anandilankhula kuti uona. Basi ndizibe anangoti uona ndeti basi ndi fit. Now it's difficult of course tinamve kuti chifukwa chani ananena kuti ndi fit. Yeah, sure. Yes, ndikoma zimene zimachitika. Zimenezi. All right. Ndiyeno father anthu ndamenewa awana mizira. Sorry, ndakusinchira awana mizira. Mwanzona. I don't know. Anthu ndamenewa awapanga accuse liula bwino kwambiri. Awapanga accuse kuti ndi mfiti. Komano tikatengera umfiti ndipo ndipankhani kuti akukakwirira manda ndeti panali imfa. Andi umfiti kwambiri umene umaoneka kuti opsa kwambiri ndipo umadzakambidwa moopsa kwambiri umapanga involve imfa kwambiri. Mpingo mati chani pankhani ya imfa. Imfa imabwera mosiyanasiyana.
ndiye kuti munthu wasiya moyo wasiya kupuma timakhulupirira kuti mulungu wamuyitana ndiye imfa zimabwera pa matenda koma now another thing chifukwa cha zomwezi zonoti zinabwera mwa ife kwambiri zokhulupirira za ufiti timapanga link kuti any effect has a cause sichingakuchitika chinthu popanda chochipanga chochipangitsa chilipo china chapangitsa ifeyo anthu ambiri ma Africans ambiri amalawi ambiri timana kuti imfa singangobwera chilipo chapangitsa kuti imfa ichitike chabwino wadwala chilipo chapangitsa kuti adwale nde chifukwa cha ufiti unangoika mizu kwambiri m'maganizo mwathu nde timaganiza kuti especially kuti akhala kuti zangochitika mwadzidzidzi mwina udzidzidzi wake mwina ngozi ngozi singangochitika you see we think of kuti china chake chapangitsa ampepetula ndithu olo kudzimangirira kumene sangazimangirira alipo una wako wapangitsa azimangirire mwa ufiti so with this zimabweretsa sono mavuto kwa akuluakulu achikulire makamaka chifukwa kawiri maka kuno kwathu chifukwa cha umphawi amene wapeza bwino amene usichabe ziyanena kuti every effect has a cause amene wachita bwino pamudzi ameneyo ndithu sangachite bwino opanda ufiti akuchita fumba amene akutikawa chimanga uyo mtedza sawa ndamene akuti akukhala mchimanga chaka chonse zimene anthu amaganiza mbiri so munthu ukangoyamba wafika zaka za ma 60-70 umapita uko thupi limakhala lofoka ndiyoti limasintha thupi muyandikira kumeneko ndio posa chero bazikati ndi 50 sikalekale anthu azikati bambo ndi fiti ukangokalamba ndiwe fiti isepite kuti tikadapangabe kwambiri zinthu zimenezi we need a lot of civic education to educate people kwambiri kuti anzathu ku Europe anaza sintha chifukwa cha civilization anamaganiza mosintha social setup social chani yambo sintha then za ufiti zinamba kusinthaso chimodzimodzi ifeyo kuno mwina tikadali chifukwa amanena kuti ufiti ni primitive way of life so tikadali mwina primitive chabwino ndiye tiyeni tilowe gawo la kukonza tikonze mavuto amene tikukumana nawo ndi case study apa sitikuyankhula kwambiri chifukwa nkhani yake ndoti ili m'manja mwako ndi zina zotero kopetsa kuti mwina tingakhale ngati tuchita prejudice kuti mwina chigamulo chikhale chokomera wena koma ndi case study imene tingoyigwiritsa ntchito koma nzoti aliyense m'Malawi zimene zakuzidziwa kuti zimachitika aliyense kwawo nkhani iyi iliko yoti midzi kwathu nkhani zambirimbiri tikonze mwandiuzapo zinthu zingapo zimene mwina ndizikanga ndikubwereza kuti muzione nkuzithandiza kuzikonza. Mwanena kuti munthu ukasauka chifukwa ndimafuna ndimtenge munthu amene ali ndi zaka 75 ndipereka chitsanzo cha mayi Kacherenga ali mtauni muno mayi wachikulire 75 ndiye ndimtenge mayi wina 75 wakumudzi ndoda bwezi angogwirira manda ukupeneko mango khalira kwirira manda ali wose manda amaliro abantu. Alright, so chimene wafuna ndikutanthauza kuti tikonze chifukwa m'midzi mwathu anthu timapezeka kuti mwina timakula nsanga chifukwa cha ma conditions. Now ndimafuna ndibwerekere mawu amene munakamba za civilization ndi zinthu zotere kuti midzi yathu inafikapo poti inatsukika tipeza kuti iyayi. So tikonze mbali imeneyi anthu tigwire bwanji ntchito m'midzi kuti mwina zititsuke ndithu chifukwa chimene chikuchititsa bambo ndi nkhani ngati kuti munthu amene wa zaka 75 amene ali kumudzi ipeze kuti nyumba yake ndiyodontha mvula imene yambamo ndi bwinja pamene wina 75 mtauni nyumba yake ndi yabwinobwino smart sipakhala majeremusi zina zotero. Tikonze kuti tiongole ufiti inde ulipo ndipo
mmene mwanenera kuti ufiti munthu kukhala ndi nkhwidzi ndi ufiti, kunchitira nzako zoyipa ndi ufiti, zimene mwakamba ndithu. Komano pa nkhani ya imfa zoti mwina zimatha kutipweteka m'midzi muja zoti nzotetezeka. Tikonze bambo chitani. Fwa apa pananga sindi mizo sopano funika kupita pa muzu. Nanena kuti muzu weni ndi knowledge ya zinthu. Chifukwa chakuti I don't have examples ya anthu amene anapangidwa accuse ndi anthu ena kuti ine ndikudwala chifukwa chayawa. Later on kuchita discover kuti munthu uja kudwala kuja ni matenda amene akhozochititsidwa. Kuchipatala anampeza kuti ine ofunika mankhwala awa ngukamwa ndi mankhwala awa ja munthu nkuchira. Koma amachita accuse mzake. So apapa root cause ndi knowledge. Chabwino. Anthu tilibe knowledge ya how things work, how our bodies work, how what works. So I think it's not easy to get to the root of this. Chifukwa chakuti ibe cha umphawi zinazotero. Chabwino. Koma I think we need to start. Okay. We need to chabwino ngakhale mtawuniso zilimo mtawuni koma kumidzi ndiye zimanyanya kwambiri. Mtawuni mwina chifukwa anthu mwina be a little bit exposed, they are busy ndi kugwisa ntchito technology kamene anali anakatenga ku school kumagwisa ntchito amamvetsa kuti this is because of this. Matenda awo abwera chifukwa cha zakuti cha ndiye tipite kuchipatala chiteza kuti to avoid this. Chitsanzo bambo, matenda amene pali pano patsopano mwina aliyense wadziwa a stroke. Stroke. Tipepese kuti mwina ena amene akutimvera mwina ali mu condition imeneyi koma tungofuna kugwisa ntchito chitsanzo mwansangansanga kuti ineyo ndimandikakumbuka tsono kale kumudzi kuti matenda oti amanoti angotembenuza. Ndi pano tsono mene ndikuti koma tuzinecha ndi ma stroke otacha. Simadziwa msi? Yes. Koma pano stroke anthu amachira. Anawapanga ujeni. Anaponda ujeni. Anapondetsa. Anapondetsa ndi basa mati angotembenuza. Mbali imodzi ya aferatu moti tungodikira. Koma panopa timaona ndithu stroke anthu akumachira. Blood pressure. Blood pressure kungogwa munthu basi wapita kumudzikala mati hamala. Hamala tu yapitapo. Pamene nga blood pressure kangokwera basi ta. Blood pressure ndi nkhani ya mitsempha mwina kuduka mphuno mwatuluka magazi. Amati mwamona ampanga ujeni. Hamala. Knowledge is power. Chifukwa chake I think ingakhale boma lathu lungochita zake osachita educate anthu. Zotsate zake zimakhala zizi tizingopangana accuse afiti awa. Chani. We need education. We need civic education. Yes. Bambo ndiye tsopano mpingo wabweramo kudzudzula mchitidwe wonse wa umfiti kotheratu, koma tili mu contemporary world, dziko lathu luchitaonekera kuti lisanafikeko penipeni poti anthu mind yawo sidatsukikiretu. Tilowere kuti mpingo koma boma lili yapo koma mpingo ulipo, tilowere kuti unfortunately alipo henda mpingo so amazipanga so ujeni kwambiri zikhulupiriro zimenezi. Komabe the gospel will liberate us. Okay. Mawu a Mulungu will liberate us. Mawu a Ambuye Yesu ndamene angatipatse mayankho onse. Chabwino. Kutembenuka ni mtima. Leave whatever evil beliefs that we have and turn to God. Khala na anthu achifundo. Kuchitira chifundo ena ovutika, ooneka osowa, amene alibe poyima ngati okalamba kumene kuchitira chifundo. Chifukwa tikakhulupirira mawu a Mulungu sitingapange choyipa chilichonse kwa wina. Singapange chilichonse and mawu ati ufiti sabwera. Chifukwa tikuona kuti ufiti ni kukhala zolinga zoyipa pa anthu ena. Koma tikakhulupirira uthenga wabwino kukhala anthu achifundo nthawi chitani zabwino ndiyo kuti mawu amene asapezekanso. Chabwino. Yeah. Nkhani imene tikuyikambirana yakhudza mafumu akudera kumene kwachitikira nkhani imeneyi. Mungawayankhule zotani mafumu? Wailesi ili ndi mafumu amene amayitsatira bwino kwambiri because yamba otchula mayina mpaka dzuwa otuluka. Ayankhuleni.
nkhani yachitika mdera mwawo yabwera ndipo yochitika lero taona kuti mfumu yaing'ono yachotsedwa pa mpando chifukwa idalekerera. Vutonso lina limene mafumu ikhala ngati challenge ndionena kuti mafumu ena amakhulupirira kuti ufumu uyende koma achite kakhale za ufiti zibwerepo. Alipo ena nditu mafumu ena basi umatamba kuti umatamba umakhulupirira kwambiri zopita kwa mashamans. Amapita ku mashamans kumati sono osamakhulupirira so kwambiri nde fumu yomweyo akuti awa ndi ana awa nde fumu yomweyo pamuzi pese kuti anena kuti uyu fit impanga uje nimangotani zona defeat ikhulupirira. Mafumu ena amachita order kuti anthu aphedwe auchedwe. Ni mafumu amene amachita order. Tinamva kunchisi nthawi inake so we cover the story kuti fumu ina umachita kuti amene andafita amene chitani nawo anyamata. So I think mafumu atati mafumu onse azikhulupirira Mulungu zinakhala bwino chifukwa za Mulungu be kwakhala kuti umachita kwa za Mulungu sizinama umakhala kobe umachita withdraw pena umazibweza kudzidzula mati koma aya koma kuti suchita kwa za Mulungu zizonse ndiye umakhala fit number 1 so umazunza anthu fumu. Mpingo kuno ku Archdiocese ya Lilongwe wakhazikitsa bungwe la mafumu achikatolika zothandiza kwambiri mwina zitithandiza kuti mafumu amenewa akhale ndi influence kwa mafumu anzawo chifukwa aliso amakumana wose pamodzi kama wopemphera usapemphera pamakantha ina anokumana. Ndikupira kuti mwina ndikukhazikitsa kwa bungwe limene la mafumu achikatolika chifukwa mafumuwa ena akhala mu chikatolika zaka zambiri ndithu ndipo chiphunzitso cha chikatolika chawasintha kaganizidwe chani nkupira kuti zithandiza kuti apange influence even mafumu ena kuti mwina izizi zichepe. Ndiye mafumu achikatolika amene mukumvera izizi tikudziwa position ya mpingo tikudziwa tenera kuti tikhale anthu achikondi tikhale anthu othandiza ovutika tupite mbali ya ovutika timire mbali ya ovutika nthawi zonse. Ngati wina kunena kuti awanda fit tichite question mukunena kuti ni fit chifukwa chani. Fumu achikatolika I think ikhale in that position. Chabwino ndiye mudziwa bwino bambo kuti ufumu wathu ndi wachikhalidwe maufumu athu ndi achikhalidwe. Mpingo wabwera kumene ndi new phenomenon kuti kwayambika bungwe la mafumu achikatolika. Mpingo utipo chiyani pa nkhani ya kusakaniza kunena kuti mmene kwadamu choncho nanga ngati mphakati ungakumane aliyesa endra yake nkupita ano mwina ukadzikonza kuti mawa nkamacha ukamacha mmawa ndionekebe kuti mfumu ndili mphamvu. Akatolika ambiri akhristu ambiri mwina timatero ndithu timankhala moyo wachule kwatentha gwa m'madzi wazizira tikhala pa mtunda mmene timakhalira akhristu ambiri. Masana ndikuchita sembe ya misa mawa madzulo ndikuchita zina. That's the problem of us Christians. Sinapange spare mafumu. Mafumu akhoza kukhala kuti nda mfumu achikatolika mbali nayo madzulo mati za ufumu izi ungangokhala ufumu chabe. So iyo ni issue noti zimachitika. That's the common thing that happens nthawi zonse mmoyo wathu. Koma mpingo maphunzitso ake potengera so Bible, be a Christian everywhere where you are. Be the light everywhere where you are. Usati kuti kuno ndili kuti kuno paliponse usakhala mkristu kuchalichi koka ukhale mkristu kulikonse. Onetsa so maganizo a chikristu kulikonse. Kumpingo kuchalichi kunyumba kuntchito kulikonse ukhale mkristu. Zipa difference minutes kuti kristu ambiri ogwira ntchito amabwera kuchalichi kumaoneka very innocent to church. The same people they go to work kumanzunza ntchito anzawo. Isamatero mkristu khala mkristu kuchalichi oneko wafatsa innocent kuchalichi be like that kuchito so. Chabwino nde izi mwanenaso tingakhale ku mafumu zipitirire mfumu ndiwe mkristu paliponse ndiwe kristu paliponse. Ukhale mfumu wosinthika ukhale ogwira ntchito wosinthika anthu azidabo kodi mwati nchani akusiyana ndi anzawo. Kaweruzidwe kankhani chimodzimodzi justice fairness. Chabwino
bambo tili ndi nkhani imene ili case study yathu panalakwika mpoti sife majaji panakhozeka mpoti tichite chiyani kuti nkhani isadzachitikenso kapena kuti iwongoke. Nkhani imene tinayikamba mpulogalamu lero, nkhani yokhudza ndi kuti makolo awiri ndithu kumzimba kuwakwiriritsa ndithu azimayi kuwakwiriritsa zoyipa kwambiri kuwakwiriritsa manda. Ino mandaja anthu anyamata amphamvu amatenga nthawi itali bwanji kuti amalize kukwirira. Anthu timadikira nyimbo akwayo imba nyimbo zambirimbiri paja anthu akadakwirira. Chonde bwerani tithandizane. Ndi akapisa anthu awiri azimayi. And nobody, gulu loseri, nobody objected. Amaopa ndakapena panali anyamata wanali nzikwanje pafupi kuti wina sachite chakuti pano. Chifukwa mwina be sapezeka anthu onoti azimenezi ayi. Koma liyesezi. That was ufiti wemwene. Umene unachitika kwa azimayi ndio ufiti wemwene uoneka tsopano. Awawa mulibe na umboni awa. Koma ino tina umboni wa ufiti wanu. Zimene zinachitika waja I think. Are we prejudicing anybody here? No, Sam? No. We are not. Majaji ngara kuti mvera tu. Yeah. Akana akanyesa. Ino mugwitsa ntchito mawu a Mulungu bambo. Chifukwa ndati ulatapita m'Baibulo nditakazipezamo chifukwa achita nkhanza. Sinaenda ndi anyamata amene kuti koma unfortunately Sam nthawi zina. Ukapeza kuti nda Khristu. Akulamula. Amapita uchalichi amene amachita zimene amapita uchalichi kumanzunza nzawo choncho. Kuti Chikhristu cho chinagwira ntchito pa inu. Mawu a Mulungu amagwira ntchito pa inu kapena kugwa pa miyala. I think ngati nda Khristu anthu amenewo ngati ndiopemphera anthu amenewo abusa awo ali pa ntchito yayikulu. Sanati. Ansembe awo ali pa ntchito yayikulu. Funiko kalalika zedi. Chifukwa ngati ukulalikira munthu otero Sam. Kuti wamulalikira yeye wakonzekera mmene timakonzekerera malolika athu timakonzekera wiki yathunthu kukonzekera kuti ndikalalikire izi anthu. Wiki yonse ija kwakulalikira nkumachita izi. Awali koma thinking ntchito ilipo. Bwerako chabe. Apo ndio titabwerako chabe. Chabwino. Bambo ndetu kuti zimenezi tikadachita bwino motani. Tielekeze kuti mmudzi mwathu mwapezeka kesi imene ikuti no maliro yawa si achabe ayi mfiti ndi yawa nde mwayichi tufuna yowa akakwirire manda kukonza kwake monga ineno mkhristu ndikadalowera bwanja amene pafa mafusa kwambiri ndi mmodzi yemwe ulonena kuti ayi vuto lake nkhani ilibe evidence Sam. Fuka pana khawti pali objection ifa cha evidence ndikana kuti ayi mwanama onani nkhani yake ndi koma palibe amene anganene kuti si fiti kapena ndi fiti. Palibe amene angatsimikizire kapena kutsutsa. Chifukwa tilibe evidence. So nkhani yovuta chifukwa chake nena kuti I think nkhani yayikulu ndikuchita libalete anthu powapatsa maphunzitso. Chifukwa mwina ngani titati tifufuze bwinobwino kwa amene anatisiyawo. Anatisiya chifukwa chani? Chifukwa mwina kapena ngoti mwina is expensive. Anoti akafukule akapita kuchipatala kayeseso. Adokota alagwira ntchito apa tipeze chimene chinapha munthu. Anali matenda anji mthupi munthu nkutheka mwina panali vuto lina lake. Ndipo sitikonda kuulula, sitikonda kuuzana. Pena mwina sana uza nzake kuti ali mvuto lakuti. Mwina linkavuto kena kake mthupi nkumwalira. Basi for sana anthu sana uzidwe samadziwa basi then we look for a weak person amene timpanga accuse. Timadana ndani pano? Nkutheka tu amene ngati ni Za Ufitidi amene anachita zimene zali phe. Ogwidwa ngwene. Chili du changoti zi kaja nkena ndota avulala ndagogo. Fa libe mano. Chabwino. I think mene munena kuti titani. I think still more come back to education. Okay. Education for chongoti kulankhula kuti mafumu zilibe evidence mafumu nawo songa si amachita zomwezo. Hawakupita zomwezo. Akangota awo anati analodza ndiwo. Kulubiri. Afumu simungathe kwafusa kuti tabwerani. Mwaonera chani? Chifukwa amanena kuti ukanena kuti undifiti ndoti weso ndiwe fiti. Nga wamudzi wabwa. Wamudzi wabwa kuti ni fiti ndoti weso ndiwe fiti. Munali limodzi. Mwaonana. Ndoti mwaonana. Chifukwa ine ngati sintamba singadziwe. Ndoti inunso ndi fiti. Mwadziwa bwanji kuti awa ndamena napa. Mwana atatisa kanene china chake. Mwene kapena analankhula kapena agogo. Kana atani kapena.
Chabwino. Ndiye mwina soti pompo kalankhulidwe. Chabwino. Tonsefe agogo ndena tonse. Tisamangolankhulapo chisawawa onani zimene zikuchitika. Ungolankhula chisawawa opanda zine jenene ena kuuza kuti ndiwe fiti. Ukasowa chopokana. Basi ungofika basi ungomuuza munthu lero dzuwa sililowa. Iwe anthu amazikhulupirira zimene zikakupweteka. Osangolankhulapo. Ufuna osamala kulankhulira. Chabwino. Bambo Lucy Chikanya tafika kumapeto kwa programu yathu. Ndiphunziro lanji limene tingalipereke pamene tikumaliza programu iyi. Neyo mawu amene ndinganene nonati pena zinthu accept kuvomereza. Nthawi zina tiyeno kuvomereza zinthu zowawa zimene zimatichitikira pa moyo wathu. Koma kuthamangira jumping into conclusion nonati panga accuse anthu ena mwina tikungolakwirapo. Ena ali very innocent kuteka wa azigogo umene akuonekera kuti very innocent. Nanga chabuti tidzadziwika kuti siwo. Mwachita kale zimenezo, what happens? Zovuta and you live with your guilt moyo wako. Nde mwina tisathamangire kunena nzathu kuti awa ndiye achitaza kuti awa ndi otani. Pena acceptance ya zinthu zina. Komanso check yourself. Zione weka. Mwina uli ndi vuto ndiwe. Ndiye tisathamangire kunena nzathu kuti ndamene atipangira mavuto pamene mavuto mwina tapanga toka. Chabwino. Ndithokoze kwambiri Bambo Lucy Chikanya pobwera programu ilero. Zikomo. Ndathokoza so omvera amene mumatitsatira mnjira zonse tikukamba za 97.1 MHz FM 103.0 MHz FM komanso www.radioalinafe.com tikukambanso za pa YouTube. Zikomo kuti tinali limodzi ndi Sam K mpaka na sabata yamawa pamene tibweso ndi nkhani ina ntapita.